Bupati Pak Lurah Kebon Kosong ya. Ya, alhamdulillah. Ini dulu saya di Kebon Kosong juga dulu. Kebon Kosong, Kebon Sayur, Pasar Nangka, Jamblang, daerah sini dah. Anak giung. Anak giung. Dulu kita di sini nih cari jangkrik, main layangan gitu ya, lepas burung. Seksi Chicken, terima kasih banyak Bang Davi, Pok Ratu yang mana-mana acara Betawi juga ada, ratunya orang Betawi dia nih ya. Saya diajak, Bang. Oh iya, ini Abang Obeng, Abang Obeng ya. Muklis Obeng. Ah, iya, Bang Obeng, terima kasih Bang Obeng. Iya. Bang Yanto juga, kawan-kawan semua deh ya. Sini juga ada, Cing Madin, apa kabar Cing? Ya, Iya. jadi juri ya? Nggak boleh Cing Madin ikut di sini, nggak boleh. Ada tamu dari Korea juga, Bang. Iya, Iya. mana nih? No? Iya, selamat. Oh iya, selamat datang. Welcome to Indonesia. Indonesia, Kemayoran. Nah, Ya. sarangnya Chicken sexy. You speak English? No, nggak bisa. Indonesia bisa. Oh mantap, mantap ya. Nah, orang Kemayoran. Ini kasih ini Pak Lurah. Jadi warga Kemayoran gitu. Alhamdulillah kan. Kemayoran sekarang bening-bening. Nah, salah satunya nih kan. Dia bukan bening lagi, Bang, pulen. Pulen ya. Kalau dulu keluarga kita, kalau dulu sekarang sih nggak keren-keren. Dulu keluarga kita loh, bule-bule di sini. Benar, bule, ketawa. Bule-bule, bule kenapa? Bule kejemur. Termasuk kita nih, iya, Cing Martin tuh ya. Keluarga kita kok bule-bule, hebat banget. Berarti bule kejemur ya. Kalau sekarang enggak deh ya. Oh itu istrinya juga ya. Apa kabar? Semua yang sini peserta apa festival? Lomba lagu Benyamin S, lomba nyanyi Benyamin S ini yang keberapa? Kedua, ketiga kali? Ketiga, luar biasa. Tepuk tangan buat panitia nih, buat Chicken Sexy juga ya. Di sini ada artis Korea tadi, Dombi ya. Selamat datang. Dombi? Oh Dambi, Dambi. I'm sorry. Terus juga ada Bong Bori, anak dari Babeh Makbul Paliki yang mana tuh? Oh iya tuh, iya Makbul kita kenal, cang kita juga tuh. Makasih Bang. Nih abang, iya bang, makasih. Iya, makasih banyak. Encang kita juga Bang Makbul Maliki. Semua yang ada di sini selamat untuk mengikuti acara ini. Berapa orang ini ya pesertanya? 25, alhamdulillah. Ya, sedikit cerita kemarin saya dari Singapura, ya, dari Singapura kita bawa Biang Kerok, lagu-lagu almarhum Benyamin Sueb. Ternyata tanggapannya luar biasa. Kita main, wah tepuk tangan dulu ya. Kita main di KBRI. Jadi KBRI itu konsulat, bukan konsulat, KBRI Embassy Indonesia yang ada di Singapura itu dihadiri ada TKI, TKW, pokoknya warga Indonesia yang ada di Singapura 5.000 orang. Yang kita senangnya itu begitu kita nyanyiin lagu almarhum pada hafal gitu. Ini hafal juga gitu warga Indonesia kan di sini. Insya Allah ya. Jadi bapak, ibu, adik-adik yang ikut nanti ya berbangga. Kita selain melestarikan budaya kita ya, budaya Betawi sekarang juga masih diminati. Sampai sekarang masih diminati. Sampai nggak cuma di Jakarta, di luar negeri juga ya. Mudah-mudahan nanti juga bapak, ibu, cangcing, adik-adik, empok ya, abang semua nanti kalau yang jadi bisa ada kali aja di saudara-saudara ya, Bang Obeng ya, Bang Obeng ya. Jadi bisa jadi talent nanti di sinetron apa-apa, kita doain semua ya. Amin. Kan udah ada, Hah? udah ada tuh. Siapa? Si Congki. Oh, Pongki. Oh, juara tahun kemarin, Bang. Udah ya? Oh iya. Kita kagak ada yang manggil nih. Ya. Saya rasa itu aja dari saya. Selamat mengikuti acara ini, festival ya. Mohon maaf saya nggak bisa lama karena memang mudah-mudahan. Tapi waktunya insya Allah kita akan Amin. Kita ketemu lagi lah ya. Ya. Makasih. Jande mude, romannya udah tuwe, laga lagunya gaya perawan aja. Gandeng sana, sebentar gandeng sini, tapi sayangnya kagak ada yang jadi. Nangke blande, mateng ingin diberde, dimakan gajah, giginya pada ngilu. Ade jande, lame nggak laku-laku, saban hari dia ngacak melulu. Hah, muka lo 7. Pacar saya mau jadi ratu, bandot dijual buat ongkosnya, biar saya calon menantu. Soal duit kagak ada saudara. Yang kata calon mertua gua buat juga. Pamarut calon mertua, gua kibulin dia diam aja. Pamarut sudah berjenggot, yang mana dia yang mana bandot. Pak Marut sudah terbandot, punya pacar semata wayang, badannya bulat perutnya gembrot, biar begitu sangat disayang. Saya ini calon menantu, mudah-mudahan dapat sang ratu. Ratunya cakep bulat bodinya, kalau makan 6 piring nambah. Buset, gembul amat ya.